Сынодаӏуэ. Алло. Абубэчыр, салам алейкум. Уалейкум салам. Абубэчыр, уей нобэ лэжьапӏэм сыдэкӏуэфыну къыщӏэмыкӏыну. Сыт щхьэ? Къэхъуар сыт? Плъагъурэ, Абубэчыр? Ди унагъуэм ахъшэ яфӏэкӏуэдауэ къалъыхъуэ. Ахъшэ яфӏэкӏуэдауэ? Уэ сыт-тӏэ абы хуиӏуэхур, хэпщӏыхьыр сыт уэ абы? Абы щхьэ лэжьапӏэм укъыщӏэмыкӏуэнур къызжеӏэт. Ахъшэм сэ сытелъщ. Ы? Ей, жыпӏэр зыхэсхкъым, нэхъ ину псалъэ, кхъыӏэ, сыт жыпӏэр? Ахъшэм сэ сытелъщ, зо! Еуэ!